Markus Rennel. Tema poeg Christopher, naine Evelin ja Evelin ema Helgi ärkasid 1. augustil enne päikese tõusu. Kella 5 ajal hommikul istuti juba koos kohvilauas, valmistuti kalale minekuks ning räägiti eelseisva päeva plaanidest. Panime oma asjad kokku ja läksime välja. Söögid väiksed ja? Jah, et võileivad võtsime kaasa ja. Et terve päev olla looduses. Tookord läks aga teisiti. Õnged ja pikniku korv pakiti küll autosse ning asuti teel. Kuid kose alevist mõni kilomeeter Tartu pool asuvas Sõmeru kurvis võtsid nende plaanid teise pöörde. Kurvi alguses sõitsid neile vastu 3 autot. Hetk hiljem kihutas ülisuurel kiirusel must Audi 3 autole järele. Miski sundis Margust tee ääres seisma jääma. Evelinile ütlesin, et nüüd küll midagi juhtub. Ja viskasin ise sama aegselt peeglisse pilgu, nagu, et vaatan taha, et mis seal nüüd on. Autos me nägimegi ainult seda nii-öelda tagumist otsa, tolmupilve ja kõik midagi nüüd juhtus ja kiiresime ringi. Tulime tagasi. Ja siis oli muidugi see pilt, et auto on katuse peal ja ta oli ikka väga, väga kokku niimoodi pressitult see auto. Kihutaja oli ramminud ees sõitnud Opelit, mis omakorda teelt välja lendas, mitu korda üle katuse rullus ning katusel pidama jäädes eriti enam autot ei meenutanudki. See on see Opel iluvõre esimene. Seegi veel siin. Imekommel said 3 šokist täiskasvanud autost omal jalal välja. Kuid tagumisel istmel olid kinni kiilutuna 2 teadvuse kaotanud tüdrukut. Kui vaatasid sisse, siis tüdrukud olid liikumata, et midagi mingit elutegevust nagu ei olnud, et see ema kui ehmatas ära. See auto ei olnud enam selline. See auto oli nagu tikku toos. Olukorra muutis ärevamaks Opelist lekkiv bensiin. Plahvatusohu tõttu oli vaja tüdrukud enne kiirabi ja päästjate saabumist autost välja saada ja eemale toimetada. Ainsana suutis bensiinist lekkivasse autosse ronida Margus. Ta pidi turvarihmad noaga katki lõikama ning sai ettevaatlikult välja tuua 1 tüdruku. Margus oli tüdruku välja saanud autost, siis meie võtsime ta juba kohe üle, et samamoodi tõin autost vesti, panin talle peale, et ta külm ei oleks. Selle aja peale me olime juba teemale tassinud, aga Margus oleks juba teist tüdrukud võtnud. Teine tüdruk siis oli juba, jah, tema oli nagu tunduvalt sukses kehvemas olukorras, et lõpuks kui autost nagu välja sai küsida, et kus sul valutab või midagi, ta oli pikali, siis ta nagu näitas, et siit nagu valutab. Õnneks saabus varsti kiirabi. See meeste rahvas, kes vaatamata oma elu ohule, ta läks autosse ja ta lõikas need turvavööd ja ta tassis tudrukuid välja ja tassis päris kaugel, see oli 10-15 meetri autost kindlasti eemal tudrukud oli ära viidud. See oli väga õige ja väga korrektne, et suur au selle inimesele. Ja mul on tegelikult väga hea meel, et Eestis üldse olemas sellised kodanikud veel, et kellel olemas inimlikus. Minul olen ühe korra elus näinud ka midagi koledata validega. Ma jõudsin lihtsalt nii hilja kohale, et see auto põles ära lihtsalt. Siin olid inimesed sees. See kord siis läks tõesti nagu selles suhtes. Õnneks. Õnneks, et sai inimesed nagu päästa ära.